Dus she gaf een kerk goed maar stel Jack. Well, she nam goed zich een wat show. Afhandig in de hij strand nooit zijn klaar en patty. De jagen de maag oor noe. A chud láthar go splódrach ag líamó canéal. De riomh cháirte agus fáilte rúbaisteach go neagan nó chlár cuaran patí. Is mis líamó canéal agus me macríla gach seachtain amachchan seo an áit ón Collins an bheit. Brownie go leiscin mo chuid sin seo chum bhil reise go gata. Oh, the brother Jack. My géisteach de Liam. For se chláirthaín ar radio. Aber leis go na choáir agus agus cir an sé den buis costa be. Deir the King to Jack. Go míle maithad. Mo chuid sin seo. Bron. Ach, toch zo. It's going to give me kind of score, crack, agus Kirschy's brewer, and the Clark in the Kester. Oh my God. Come on, Vanessa. We should change come on. Kirsty into some hand for you. No buckle shin. Fi an Jerry Shackton ar fad agad the Kester keys sort all amach. Agus near Lua too log, fall air Lua. No, near Lua, near out chance ago. Came fun a quernch shin eat the serum. Hi. Hi. Nish Joaquin. See, she's in Shimohu. Right, so tá gachra agad an issue. Tá, imi left Carmel. Tá taithí bhaith agam héana agus Jack bheith tuair de Dylan. Tá gan tá sé bhíonntach. Miss Holly mé féin agus Dylan sibh ar bhéismid tíríte? Má bhíon. Yeah, bhí si cinálín aisteach áráid ag an Jerry Seachtainna. Céir go dtíire go dúirtí leat? Well, dúirt sí nach raibh sí réil me ligan just sa teach fós. Mas tú cén fá? Nílas agam. A ceapam an gcuir raibh sé cáint go méidir nach chuil sí chuna mit charabéis. Ó. Bhí dúirt má má cinint idir dhéine agus Jason mesan. Ó, mu sé má bhíoní henúir nó é sin? Well, is cumlumsa. Ball an fan as náid sé réon chuí? Well, tá go be míle fáilte agam sa róbhí gcónaí. Ach. Ach, bhil tá go ceap dhéanaar Jackfoot. Sin scéal is meriger. Well, ga mar an níar tú hen mór an níir an sin air mar eartach an Is cuma cead dhéanaan tam, ní mála Jack mé agus sinna bhfuil faoi. Ceapim se go rúnaí beag éidir ag chumór sa tomútí le chéile. Ní sé sin fíor Carmel. Nach bhfuil? Brenna, bhrálim dá bhana tusa agus tíad an néad lé. Bhrálim féin é agus le Dylan, agus tá Jack anmhór le Dylan, I'll give him that much. Tá sa chum sin, ach. Chuir sé anbhrúir an gaitir bhíidir mé héana agus Jack. Agus ní mé géirí go dar an óg sé tiilehachar an éidir. Éis, ná be géirí imneach faoi fós. Tám sé an meala cís go dtí tíríte le cóta áil do Dylan. Ioffi mé an sus agus leabhar mé de ríist faoi. Má go leor? Má go leor. Right so. Slán agin. Feice mé sa chafe am lom sif. Má go leor. Bye. Slán. Ó, mu sé. Céad dhéana mé dar sa, ha? Tá an seas tá póg d'Uncle Tom, ha? Na bhfuil si galanta. Nach bhfuil siad ar fad go láta. Téasam an gurúta sa dreim le amach. A áhar cruúige sa bheith seo. Go tíon dóna deoch le duine bheith malta agad sa heisci. Nach í iní na máthaí? Tínta san tí fásta, go speisial de hartan na súla. A bhecin na néis? Tím. Wel, seo ho sa bheith chog diad an cybí agus tá míle foiilte roihe. Agus céigid taes na dóirte déirhaib ag dí mahan seo, agus an bé mach agus níon agad. Ó, iad sa teafo de bhean. Hello. Chinnéad, tí ma té tú? Go má gur mágad. Tú te haig, cóbágad is leat? Díos mar agad, gramád. Cad agus isteach osa? Ó, dhéir sé bhfuil héig. Tá sé allráis. Tháinig mé teach a bhecin cén chuí bhfuil mami agus an babi beagad inamach. Ó, mar sin é. Cuairt efigúla tá mar sin an na bheith. Ní ha, is social call atá. Ó, right. Dyna si héin mwy gyn te, oed. Na fuair airde bí. Na big éon imníart. Ní sé go héasca sin mé bhaslo. Déana mi sé go pantéad an bhirtagin. Galant. Tusa an seo? Jason, ní éit an dhéimecht sú mar seo. Ní higann tú me. Tá tusa agus mis ré. Ní mé gur baint ar bith bheith leat a strath amach.
Dis an sul fós. Jason catú leirlam, níl mis go an áte be go mé sé se sacríadrin. Tá má mar sin, Tá dus chan fannacht de Rossnarún in ein rá amsach an choirtíir tú ag Rossnarún aga. Asach déirta Jason bích céad. Mat me ar riar faoi seo, Bei me 8 éag fi an coppla seachtain, is cead me chéan am drens lé, s ní tad dat náí ina le mé stoppa. Hello, what you was doing? Hi. Bhíon dar is oscail sin. Tá stíon mém cóta díla náil. Cheap mé nuair a fecail mé go meachmid is tún seo an dear seachtainna. Ó, tá brún ar an míte ar chaní trocham. Tá sí tá, Angela. Is cálín bra falánaí. Crumaí go chinnéad. Bhfuil rudí áráid an seadrih? Cé cinse, go tí? Darí mé an taine san éir nuair a tháinig mé isteach. Ó sin bhfuil dí mar héad na macha bhí aige. Cá tá an attitude sinú fásach. Má go masach é rá, Angela, agus dinosaur ceart é taig. Tá a seanna neog mo sé, tu go sé háart, má hagam go leor amada. Is maile sé bella hí eile gcónaí sin na lí. Well, ní chuann sé héon súslan leid an attitude bhaid fear be. Is néomhú, Angela. Ó, ní dhéann sinanis. A tan gur sa bheith seo go le éasúas a déile gréhar, is cuma go dé chais me dhéanú leis sinna chintiú. Creidin gnéanaí. Ní rá mé Má sí gcónaí go bhfuil fáilte roií sa bhla. Rud na rógam sagus mé gurí níos. Angela, cé gúil sír sé déna go má breíon tosasá catteach. Bhfuil tú fáil go an cadalta? A go dtí í bhhain, me héine tá tú déiadíthe, légus ihe. Caiiche me, tá go leorla genú téige tú déiad an fob. An tuigim. An tá mi sé gimocht ar sira beag chun brise hort am hen, agus tá mé tuair dalí lom. Beidir go dit sa smuoine ar sira beag go hort. Is fad ó hírí tógu meise. Well, ní superwoman hoach an airad. Okay, é mói me, agus tóg go ré é. Doctor's orders. Slán is door. Sléin inis. Na bú a glabíar de heisci. Verí mámi é i bhaiteid. Ní éit mé ágal. Ach mar a nimá me tá sé rá go bhácha sin choiste. Ná bí rá mhór a fríríte. Ní lánach fééis, tuí sé as. Léide go fééis. Tá ráinna gur a bháid héin. Ní hé ach goil Jason na go níos sin is, agus a has déanmhaid a chuid síirse agus nefsblochas féin ahhaintseama. Bhí me sé díirech mar an ggéine. Rinne me chuid tiismothirí gach íirecht smacht a chuid arm. Darí mé choplóg de go máile agus gur méid na méile wehu. Rita ná ligta sin tála idir héin agus Jason. Ceirta me nána anna faoi. Ligdó, fág a chuid spáis agus ama aige. Ní étain, mis sé tá freigrachas. Rita, tá sé beag nach 8 mlína déganis. Tú deisgó a híl héna stúrú agus a chuid botún héna dhéanú. Ní étain sin é anna chearmal. Mis sé tá freigrachas, agus dá darlochtá a ráí bhain gom hen go deoe. Agus céirdí ar na patí. Bech maní nagad as. Tuí sé ar sugad as stúm héin ina am héin, agus bé sé bué chuid as a bheith tuiscinnach leis. Meastú? Well an goit, imot leat sús go blach clé mar bhí planil sigad. Cnoi me sé súlar Jason chuid. Ó, níl is sam a chearmal. Rita, níl tú géirí bheits a cás ina bhfuil mise agus mo chuid tiismothirí héanaan is. Lig tísan rudigáil thar fór agus tá siad nach mór scarí amá as ma híle liganis. Híl ha go leanna go a chola héin mar sin. Tá si ro dhearan na chúne. Mar ag tam ní bhéin héisdal sús ar cóteach chu a charabis is saoú. Agus ar nóí, níl is acu fós go bhfuil dilan ná na charabé. Go safal a déis na chearmal. Níl sé sin féráilte rob, ná go dilanach an edit. Níl éon ráhagam. Tá sagam nach lacu siad leis an glaí ina gcinú dilan. Mar geallar sin ní bheith is acu go deofaoi. Rita nálig don rud céine tarlú idir héin agus Jason. Seans waga mecha chláán héin agus an láchins. Nach meach sé úfásal dad ar lóg sé inanis chuid. Tá cíal sa méid tá ráid. Tá sig dia go na réile tádar an tanna go leor mar atá. Go me go bla lia.
agus túr me seanso chuid feib an ebrúach ó héin. Tá tú genú an rud ceart. Tásúil am go bhfuil a chearmal. Tásúil am go bhfuil. Tá sé amach mimicht mar sin buil an nua samthart a leabhas trí gus túr me chuid na hágracha. Okay. Jason. Jason! Lim. Mag op brood doet ze net op. Kom hier maar, Vernie. Jesus, crunchy moesje. Stop, Vanessa. Wel, wie Sean gaat hoeken om goed multi. Toen heb ik door zijn post aan Amsterdam. Maar je zegt je, ja, maar ordo poi. Oh, verpleeg het. Dan tarm go Mariah gaat multi-talented. Hoe het is in? Dat je kan ordo poi al. Aberlo van Gießen is. Niet Sean en Tom. Aberlo niet je, no dinny mis je. So, bij mij bakken was chat Trononen in hier zijn heen. As in Trononen, ja? Ja. Bus more to see. Jack. No, tá sé all right tam, tá sé til siagam. Dan me heen agus dilin levroada agus ní raise sin feral sin. Ach, ní bhé méid sa malach arif ní smó. Well, je voor misschien van Trononen agus komen zo zoals ballen met een gezelle de gidsdag, oké? Oh, ní cháda sé. Tá mar rogan sab tucaíiste agam tíí te hanna féin. As céir díon smut leis gezelle gan stuff? Well, barla mé á go libse faoi láthir ar átís na bhátís. Béidir go mé ará sé gan seachtainna. Níl riitir bhacht ró cín sé céir de thóisiú le ar char bin leitheanta seo. Slána í. So anyway, tá an bheirt agus sé an agus Misha agus Vanessa agus tá Agnes taréis an cís ordú. Agus tá samgó sib sin éon seomar bháin, but is an cruúr am héine agus Vanessa. Cead tú rá, Robbie? Well, just tá mé géon chance. Tá sé ag rá ghfuil tusa agus líam ag buint mí úsáid asan. Ceach é mí úsáid? Níl sé bh ag bhú gúid ceart an cís, agus níl me héana agus Robbie a gáil chursús leis níos mó. Go me leiscail ach tá trí heormar sa teachse agus tá muide ag aon trí go híos. Jé, agus tá cistean an, agus lehras, agus seomar site, agus buin an cethir agan an úsáid céine as ba sin. Ach tá duine a bháin agé an, nach bhfuil ag ag as bar chorbe. Ní chréite mar seo. Robbie, wat is chunig is cead de char was mar seo? Tá sé seo am héana agus ag Robbie hena féin. Ba mit ag grind an cís idir an cethir agan as seom agus sinna bhfuil faoi. Frigáil leat Vanessa ní bailcha bigúil mu chun double rentiíach. Frigáil leat hain Bernie. Tá sí sacrú orne ar gúid bilí héna íag, gan a bheith gumpar cuid na costaí sagí se hamá. Well, má tá rudí chu cruúisiart cibh nach mogan tosasteach sa siúmar le Robbie agus a hiúmar héine liginntamach. Díoch me me bhil chéine riamh, gus tá muna letarrá na riach. Níl me ag rá gur tosa an ai Bernie, ach tá birchcí an inis. A tóga ré Vanessa. Ná síon sin ag mású ar chéile. Í cummuid a sa siúmar na bhfuilmuid agus sin. Agus mór sib se sásta leis, bogam muid amach. Grand. Deach sé sin haar cíndam héine agus do Robbie. Fág selim, ní man an breanseach strúis ar galach sin ní smú. Nice going, Vanessa. Bhfuil éon cúna bhhaid? Níl chearna gur a head. Tá mar réile bóthar bháil an rex me Jason. Me ggéar a síchan go cheannála cinint beidir an sal nímá bheith. Cinint. Bhfuil tú géh an isríise? Tá Robbie, fe tamil ar échaí. Bhfuil bramúid bhain gur maid ré. Gaile níag tú Jason náit be? Yeah, híos ar an tró. Right, ruich me sí aige. Listen, seoiad na hochracha chearmal agus cunne tú súil géar Jasonam. Cunúi, cinnte. Slám agaí. Slám rééis gnáir le. Fuara. Cén fárág siúchar an sí láta? Ó, na rúte chuid, déirúte ar an arthút den áit. So, ba mis mar cuasan nógad. Oh, well, fáilte átasteach, Gur mí mágad. Éist nach chu léimena chuinna libh chomáis. Yeah, tá ach ní bhíonn sé sa bháile a bhinnic rilí.
Well, aber leis, agus le burne go raibh me chuir a dúrisce, okay? Right, yeah, German sin lob. Slán? Slán. Hey Jason, tá go seach go gaiile, ceirtíocht? Tá má. Ali, kijk hoe toe. Jan, good morning. Ook nog niet on, hè? Well, yeah. Ja, tegen. Hey, eerst. Tam heen agus siere kon alle makkelijk dinner in die mark. Geen van dat je toen een klinkt weet miele fout rood. Grimile maag dat ik jou nog niet wel in vijf mag Roosbury. Er is nader mag dit zijn fout kashire om. Als ik het een Shanna girlfriend is een in de lezer. Ramesh, no, niet schiele machine nog horrible. In fact, ik kan in join die gorhog met credit agus naar het lak toe les. Cruise chef machine, vind ik masle. Zo, kid er toe. All right. Ach, listen, kan mij hier naar niet maar gewoon door de rond tot de lente zo. Bitte tell. Maak het ja. Small machine. Ja, Tally. Hi Rita. Ja, ik doe Jason nog te bij. Wil ik er eens hard en zo. Ach, nog je Michelle als je gaat, John, ik ga liek op de noem te hen. All right. Wel, dat is echt maar een simmecht. Kan er wel geluk Oh, veel. Dat is niet meer doen in 80 tegen dat? Ja, dat is all right. Dag met nood te gooien teg. Wel, dat is echt maar een bogerwolle. Je had alleen maar van jou de rest naar rond is moe. Weet je het? Staan niet. Ah, God. Dylan. Copped again, eh? Saul, yeah. Sure, and he, we sagen, kan Kurum Dylan erin. Erin en tech kan al vallen of gewoon dus nog dan. Erin mush. Follow agus wait nog. Kom eens eens die race, ik heb met kijk hol chat soccer zo. Niet alleen maar mijn swinnovation Jack. Bergun liggen je op soccer sheets net jacht nou. Biz go moe chorp mo jasco na een biog nou walert. Sto ik wel een keer dit. Ja, mo, niet heel maar nach journal om met riest. Ja, zeggen kan geen naar in het. Agarier is dat dan is vaar gewoon heel leuk. Ah, dat is ook gemaakt niet je eski marschen heen. Dat zijn. Tja, kom eens eens zeggen Bob, niet om het moeilijk hele vader. Het is je master. Ah, nog een keer. Oh, what a creature! Zijn met jou uit? Oh man, wie er veel. I mean, hoe er hard voor faalt. Is een duidelijke mogie burning amok. Nog boeiler. Bang weg toe, best kan het geen liefste moedig. Niet een hertog verber gezet, maar hormoon is er shit. Ja, we vangen weg de hormones burning en English zien tegen op bugs jack en hackelen. Kijk. Carmel. She bugs jack reason. Caramel? Ja. Mag het dat? No, I wish. Ik meen jij. Oh, jeez, Robbie. Nabra Bernie, sure. Kom hier, Rudy Socrates hierheen is Vanessa Lloyd. Rudy zocht en vis ik het de boek is daar bij Dodge. Wel, dan laat ik hem ook eens maken met alles in. Niet wat sad. Dat zei toch iets dan gehoord van de gele. Hij schoot je nog een gegeven chocatje. Ja, wat ging je in? I mean, goddel te leggen. Robbie kent even te weer. Mission. Nee, we kan het wel op Bernie, maar als je zelf mag dat gangsje mag het aan home. Brennoren. Heel na mij één overkantje en dan ga ik Dylan. Fado agus fado ve. Dat jaar met hem keer voor weg moet ik heen. Hoe is het goed keer gaat doen Jan? Adopt. No, nee. Dan ga je Jack. Ik ga toen college kind goed er schacht. Goed blad lie, no Londen beter. Je moet boeren als je Chandra. Hier is je maas converter. Mevrouw de maag niet weten, dat grote recht hè. Oké, so kom maar koppel los hier maken zoals gaan werken nooit kind zijn. Als je een Shanford Kenny die in zaken te gaan Jack. Ach, dan mis je hier al aan een niche.
Ní ra éon amagan gún héanais na céantaí. Agus tá sé testá go ggéirhain. Tá Sam, ach sin marálar cho crúgachas a bhí an cafe ar an dáran. Ja, bín tú gcónaí gárá. Look, by rudí a cúnú sís go garas Tom, swear to God. Beneart tá man na chéile nóir sin. Tás an gúil an ceart agat. Tá bhecha í síle, tá sí anúig na cníón, tá trúa agamdí. Anyway, hag mé curatí chun búla ling le haid dinnerí hamárach. Randa go dé? Hag mé curatí teach le haid dinner liní hamárach, cumalat? Haar homalum, haar de kist arm sa fiúr se all right lum. A curtí an aib, tá an bhean focht caiid le uig na sa níón. Nuair a mé gíriach í a tíráil suas sin a méid is caralum í. Well, what is good shot? Is a haar arm gishin fóla me dail a shaú a casa hen. Look, bei sé crua hias seo go dtí annolog nuair a thuchas ón arás. Tá mé géirí bheith anntí, be ceart dit sé takeíocht a thuirtú. Well, my healing tasa go me se gal a babysit an arishin a der shogs an nálag wal ta tú contra tension. Jeez, ceir tá ort síle. Neach mé hu có láger in ag ein duine hena riomh. Just ha mile me dói, I mean, she shouldn't dream latsa a van sinna goni di hi am a beaming trouble tiki. Tá éadort. Huh? Well. Nabi amata. Crediméisio tá éadort. Ag ní leon cúis imníar bit agat. Just a fan ma uam. Agus ma barantí sin leins na himara ní bhé me se an. Dúirt mé le ealaí go méid fáilte rimpí. Níl mé le dul siar mócail inis. Má tá tusa a géirí mi sé calamara is féidir le búla lom héin agus ealaí le haid dinner mar atá sograí, okay? Me hentasa fáhní dinne leis a bhain salialta sins na himara bé tú buirthe. Jesus, Sheila. Just give her cap on. I mean, níl tusa nó ein duine eile chun a rá lomsa cétá ceada go méáil nó céanach bhfuil, okay? Fine, well, I mean that so.